Kuri uyu wa kabiri, igenekerezo rya 15 Ndamukiza mu mwaka w'2025, ishirahamwe Tugira Ijambo ryaramutse ritunganya inama rukokoma ku banywanyi baryo ndetse n'abarimyi b'ikawa basanzwe bashorera ikawa yabo kw'itonorero rya Maruri muri zone Kabuye, komine Kayanza, mu ntara ya Kayanza. Nkurunziza Dieudonné arongoye koperative Dusangira Ijambo yatwiganiye icatumye bakorana. Nitwa Nkurunziza Dieudonné, nkaba ndongoye koperative Dusangira Ijambo. Ego, uno munsi twakoze inama ya bose isanzwe nk'uko twama tuzikora buri mwaka kugira ngo dusigurire abarimyi, abanywanyi bacu ivyakozwe mu mwaka wose, ivyungutse, mba hari ivyahombye tubasigurire n'impamvu, ibintu nka bene ivyo. Ni inama isanzwe gusa kiretse ko iki gihe hariho n'ikibazo c'abarimyi kubera amategeko mashasha yagiyeho, yashizweho n'ikigodeka. Ivyo navyo nyene vyaba ngombwa yuko tubisigurira abanywanyi be bene koperative kugira bumve ivyo ari vyo. Mu vy'ukuri rero, mu vyo twashikirije babishimye kuko koperative muri rusangi yakoze yunguka, yarungutse. Twabashikirije rero byose ukuntu vyagenze, hanyuma rero turavugana n'ayo mategeko mashasha. Ku vyakuri twasanze ari ingorane, abarimyi basanze ari ingorane kubera ko bari basanzwe boroherezwa, koperative ibasanga aho bari kubera ko basanzwe baraguze imodokari yabo. Hanyuma rero tukagira amacentres de transit, imodokari ikaza ikabatorera umwimbu batavunitse. Ni ukuvuga yuko ku macentres haba amafiches, ni kurya nyene ko kuri usine nta ntuze haba amafiches, umurimyi bakamupimira ikawa, hanyuma imodokari gusa ikaza ikazijana kw'itonore. Ubu rero habaye itegeko ryo gufuta ayo macentres, ni ikibazo gikomeye. Bagumye basaba, bagize ibyo basaba bitari bike, yuko ODECA yogira yokorosha kuko abarimyi bariko barabona neza yuko bigomba gusubira nka kera, aho wasanga umuntu arara kuri usine, bamugemurira, bagira gute. Babonye umenga bigomba gusubira kuba nk'ivya kera. Rero mugabo ko itegeko riba ryashinzwe, ariko bizere ko ibisabo basavye ko n'abatware ariho bari, musitanteri wa komine Kayanza niho yarari, muhanuzi wa Buramatari ajejwe iterambere niho yarari. Bagize ico bashikiriza, bagasaba ati bashike imbere basabe badusabire izo centres zigumeho, mugabo kumbure koperative yigore irondere zirya mashini bandikwamwo umwidondoro wose kugira ngo babone neza umurimyi ibyo yashoye n'iki n'ibyo azohemberwa byose aho ikabigenda iraca. Ibyo bakavuga bati rero koperative yokwemera izo mashini zikagwizwa, bakazigura, buri centre ikaba iyifise, ikawa zikava ku icentre byose vyanditse kuri ntuze kuri usine, akaba gusa kuza kuyihingura. Ico gisabo rero bakigize, ngira ngo abatwari bari bahari bazogerageza bagishikane aho gitegerezwa gushika. Ibyo kuri ico kibazo nico bashoboye gushikako. Yego, twizera neza yuko ngira ngo ababijejwe bazogerageza bakabifata nka nkama, bakaraba ukungene bokorohereza abarimyi, kuko nukuri ni ikibazo gikomeye. Abarimyi bari bamaze kumenyera, bakamenyera yuko koperative yabo iborohereza kira. Noneho no kugura imodokari yari iyo ntumbero, si imodokari yo guca amahera. Imodokari yo kubatwarira intuzeye ikawa zabo, ntibirirwe baravunika. Kandi imodokari nibo bayiguriye uko yavuye mu nyungu zivuye mu kawa kabo. Ari naco n'ibindi nyene twagiye turakora bivuye mu nyungu. Murabona ahantu hose hubatse intuze zine, amatongo bagiye barayagura nyene bayakura mu ntuze, mu nyungu zabo. Ego, harabayeho ubufasha, harabaye abantu bafata mu mugongo koperative, mugabo kubera ko babafashe mu mugongo kubera ko basanze ari koperative yitunganije, hanyuma rero baragerageza kuyifasha mu bintu bitari bike. Gushika ubu rero, atari iyo ngorane y'ayo mategeko, koperative gushika ubu nta ngorane yari ifise, abarimyi babo bari bameze neza. Koperative yatanguye kera mbere y'amategeko yemerewe muri 2007. Ni ukuvuga koperative yatanguye nyene abanywanyi ata kintu na kimwe bafise, mugabo itangura muri iyo ntumbero nyene bagira bati: "Turabe ukungene twoja hamwe, hanyuma inguvu dushize hamwe zishobore kudufasha." Kuko urumva ico gihe itangura, abarimyi bose bashorera ku matonero ya Sogestare, ico gihe yari Sogestare. Hanyuma rero n'ivyo nyene bagahurirayo ari benshi, bikanka yuko bataha, kandi n'ibintu vyo gupimirwa ku minzane baridoga ko bitameze neza. Hanyuma rero biyumvira kuja hamwe. Ico gihe bakaja niho batangura kugira bati: "Dushize umwimbu hamwe, tukawujana muri ntuze, muri Sogestare, badufashije." Ni ukuvuga yuko ico gihe baca bagira amasezerano na Sogestare, abarimyi bagashira umwimbu hamwe, bakabaha amafishe uko nyene, bagashira umwimbu hamwe, imodokari za Sogestare zikaza zikabatorera umwimbu hahandi nyene, bagaca babajana. Hanyuma ico gihe bakazijana, amafaranga bakayahemba, ntuze Sogestare ikayazana ku bakuru b'amakoperative. Hanyuma abakuru b'amakoperative, ku bakuru b'amashirahamwe ico gihe, hanyuma bagaheza rero bagahemba abantuzeye abarimyi babo. Hanyuma rero vyagiye biraduga, baratinda barabona ko bo nyene bashobora kwiyubakira itonorero. Baratinda rero baragira ico novuga mini station. Mini station, bararonka umufasha arazana akamashini gatoyi, twadukawa rero twabo tukagenda turasyebwa, bakadusya, hanyuma rero tukazijana kuzikoboza, umuguzi akazigura. Urumva rero yuko koperative yabandanye ikura, yabandanyije ikura, iragura amatongo, abanywanyi benshi barinjira muri koperative, barayihurumbira, kubera kuri ico gihe baguma bagenda bunguka bunguka. Bumva n'ubu unye ikintu gituma bahurumbira ntuze koperative nuko koperative bakirira umwimbu, ikabahemba kare, hanyuma kandi ku rudandazwa rw'ikawa ruheze, naho nyene bagaca bagira ico baronse kuri rurya rudandazwa rw'ikawa. Biri no mu mategeko, umuntu ntafata ngo avyiyumvire, biri mu mategeko. Hariho ibice by'inyungu bija ku barimyi b'ikawa, ibice by'inyungu bija muri koperative, ama primes ahabwa abakozi bakoze neza, inzego, ibintu nka bene ivyo. Ivyo byose rero birimwo, ku buryo rero amafaranga ava mu ikawa yabo n'ubundi yongera akabagarukako. Reka tubashimire. Murakoze.